Ongoloza Rebingile 18 hours emoyeni Ongoloza 18 emoyeni Asibonge Asibonge Teachers ukhule sihamba isikolo uclever right ethanda uvasa noba niguqa ngamadolo ngicela uba uza kusasa xa wantwa kuzimokolo beka phansi uza kubasa uvukelala ngenombolo myeke mhlawumbe uzayipasa namhlanje ungaphakathi ziyatsala behind bars wabaselwa zithugs nebloods watshaya drugs kuphapha kwasekazi mhlawumbe inyani ubungayazi uba xa ufuna uhamba nathi uhlaba omnye umntu kutaka igazi bongolofa baneplage alkhaba baziwumani indoda siyenza umfazi apha sikwazi uba zisishumane sezova ngekawu sefakwe ichaka kuthiwa sisijumbane siphosa amadula sixwayo ibhaka sithwala isiphunzana ya ereni yamaboni wabanga ndiyavula ngefele ndikhanyise ngelo planga umamele ungalinga usabela ulwatha unimpatha ufundeleke kumageyita sentshonalanga motherfuck nantsoke Rebingile 18 hours emoyeni ndisonga ulibanjwa like Doc K njele seyilikhaya like home care Ongoloza bathi myeke nathonge sitimela sibaseke chabonke 18 emoyeni le vesi ifaka zakonke ngondigayi chance mdali yasibonge Asibonge yende nqanda manayibo njita njani acisha umntakwabo nangesiphi isigwebo ndi-down though linda bazandinika nje intambo Asibonge andibhali ndibalisa ivarjo le track izawuthi ifike nalapho umntate stana is gap bro DJ zakhe ndiqina mathambo Asibonge